Joto Palkia Khwnaya. Palkia Khwnaya. Area of the Gomati District Council Khwlainani. Joto ya Khwnaya. Belakang hambai, ini 1 tarik September 2025, seng o kilam Chini rai wo, Chini Gomati division ni PWD office, executive engineer office, seng o jaga ini dok lam vlog laikan. O jaga paiman jaga Chini Kwrwng EM PWD NRD Runiel Department, TV Paichok Paichak Chini Kwrwng MDC Sodagor Koloi. They Chini Zonal Chairman, TWILS Chairman, JDO, Executive Engineer, Official Staff, Chini Social Activist, Joto Nuknai, Chini O Am Saiwa, PWD Division Office Blog, Mani Bagai, Lukromno Belakang hambai maya pada tani Chini Bubagrani Netrite, Sengomona Agini Imang Tongmani, Jonogon ni Dok Langkan Award, Lukromni Dok Langkan Award Chini office rongno Khwlainani bagai Chini chatyo mungtongo hani bangun ini possible mung ini fan limited rang limited ni bising open na chatyo goi Chini di prasa am China bahai ke development khaima omo Chini sak tharmung ni bising ni kaisa part omo ini executive engineer division office program ni bising ti ini oro joto Khwnthang tongphano aprobo samung solenai thoi pai probo omo samung solenai omo kaisa development ni kaisa doglang khlokjak mani orni bisingsi rang phainai construction cholenai lama sanajaknai school swnamjaknai jekunu samung amchaini tangjaknai ni geu office ni bisingsi tangjaknai geu tangnai office bo tini chung o amchaio khloklaika hani bangun lukromno hambaiya pharu phaide chung bwskang salok haine Chini TTAD Chini sakthar mungbai Chini bubagrani sakthar mungbai Chini lukurok ni bangai Chini bwskang o bwtei bwkaham public welfare samung asal nang Joto na hambai.